Filip Car je noćas ušao u zadrugu i odmah je napravio pometnju na imanju. Ušao u žestok sukob sa Bilalom Brajlovićem i Miljanom Bračevićem, te obezbeđenje imalo pune ruke posla. Svi su se pitali kako će se car postaviti prema svojim bivšim devojkama i da li će im pružiti ruku nakon što kroči u Belu kuću. Filip je razgovarao sa Lazarom Čolićem Zolom u dvorištu, a onda je primetio Aleksandru Nikolić kada je krenula na žurku i rešio je da joj se obrati. Biću željan unutra, hrane, ovdje ću da smršavim. A gore sam stalno, samo trening. Odemo sinoć na bazen, isplivao sam se, rekao je car. Si imao kakve veze na polju, pitao je Zola. Ne, nisam imao mjesec i jače vezu, rekao je car. Aleks, jel sam se pozdravio sa tobom, pitao je car. Nisi, rekla je Aleks. Kako nisam, čao, pružio je ruku, poljubio je u obraz i zagrlio je. Dobrodošao, rekla je Aleks. Baš sam u intervjuu lepo rekao za tebe. Znaš da sam razmišljao da se javim DN-u pred ulazak, ali glupo je jer niti mogu neku informaciju uneti, rekao je car. Što da me pozdravi, rekla je Aleksandra Kros. Smeh.